Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijjar hóbor uwar mazé beca beci hóbor ókkol asé, ar beca beci sobut só, ar bidhiyo só, sobut in bidhiyo iddú dahí onorare sobut. Toi bái, añí onorare hoilé cúrute Folostin ar Yamanor babote hoiyum, yar bade Pakistan edde Indiyar babote kessú hóbor ókkol hoiyum, zin onora hom lok hoódde asé. Toi bái, onora cúruttu ziyán report gorí aníde Yamanor babote. Onora só, Amerika zehetu ceasefire goijjé, Yamanor Houthi group loiyóre hamla nogoríbo hoiyóre. Illa Yamanor Houthi group hottún hottún hamla nogoríbo, kintu Amerika hamla nogoríbo, Yaman ceasefire gorí félaibo. Yar bade onora só, Israel to lattat hamla gorát asé, aijja 2 din ói giyói already. Onora tesara dinor mazé 24 góntar bútore bóle Israelor news or torfóttu nize baze dawa gorédde, Israelor zin air force ókkol asé, tara 24 góntar bútore ki goijjé, endilla abar hamla goijjé, en hoiyóre. Buijjó né bái, diyan Israelor air force or torfóttu ki goijjé, dui zagar mazé hamla goijjé, hon zagat hamla goijjé, en hoilé zin Houthi group e control goré de territory asé, mani Houthi group e kobza territory sola de zaga asé, mani Yaman hono gura Houthi group e no bái, er tin group e sola. Ek group zin sorkar hísabe sola de asé, edde gore, ar edde gore hañsa loiyóre, ar uggwá group e sola de asé, endilla ar edde gore Red Sea r hañsa loiyóre, era hottún Yamanor Houthi group, ei Houthi group ziba asé, iba sola. Endilla tin borat gorí dec iyanore solat diye. Yaman gurare tin dhañe elaka goijjé. Endilla Houthi group e ziyan elakare ki goijjé, kobza goijjé, ei elaka iyan amma goijjé hoddúa. Buijjó né bái? Yaman Houthi group e zin control territory, mani ziyan control goijjé zaga asé, iyan amma gorí de hoddúa. Tin dilla gorí hamla ókkol goijjé, mani aijja foijjonto hamla gorát asé bái. Háttor moto Amerikattún, Amerikate ceasefire gorí félaiye, Israelor torfóttu hamla gora cúru gorí félaiye, yar age beca beci hamla ókkol goijjé 2 dinor bútore, kintu aijja ei 24 góntar bútore duibar hamla goijjé, en hoiyóre dawa goijjé bái. Toi bái, arekkán sobse beci dhor important report bái, muúntu ziyán muúntu aiccé, yián bóli bái beci hótora. Kiyólla bái, report onora muúntu ziyán dekór, yiánor mazé dawa gorí de, Amerikar ziba Donald Trump asé, ibar torfóttu bóle bái, ziba ki asé, Netanyahu asé, ibar lore zedún contact ókkol asé, ín mane zin iye ókkol asé, hotá taallukat ókkol asé, bekkín siri félaiye en hoiyóre hoór bái. Kiyólla hoilé endilla zin ki, endilla Donald Trump ore respect no gore en hoór. Mane Netanyahu torfóttu Donald Trump ore respect no gore de yiánolla bóli Donald Trump torfóttu zeta, zedún ki asé bái, endilla hotá ókkol, endilla contact accíl, ín siri di félaiye en hoiyóre hoiyé, aró ere tolottu bái aró dawa goijjé de. Ziba Donald Trump or torfóttu endilla sár mottu bóle bái Israelor mazé zaibolla uggwá mane visit goríbar ki accíl, president boni bade uggwá Israelot zaiyóre visit goríbo, endilla Arob dec ókkol visit goríbo, mane Israelot zaibo, iba cancel gorí di félaiye en hoiyóre report or mazé dawa goijjé bái. Toi bái, yián kiyólla goijjé hoilé respect no gore de. Netanyahu torfóttu respect no gore de bái. Toi bái, expert ókkole ki respect no gore de yián kúlasa goijjé de. Endilla Houthi group or uore hamla no goríbolla bóli mana goijjé bái. Endilla Houthi group or uore hamla no goríbolla bóli mana goijjé Israelor. Onora yar agor report mai nize baze hoiyí. 2 lombor mazé bái, endilla Gaza mazé hána ókkol golto dibolla bóli Donald Trump or torfóttu hoiyé. Toi bái, etolla bóli endilla kessú kessú jinis endilla Donald Trump or torfóttu hoiyé de asé Israelore, Netanyahure hoiyé de asé, zin Netanyahuye hotá no mane, no mane mane ki bái? Zin Donald Trump e hoiyé, inore respect no goilló diya. Donald Trump e hoi ba mana gorí bade, endilla Yamanor uore hamla gorer, yiánolla bóli Donald Trump e guccá gorí ki gorí félaiye, ceasefire gorí félaiye. Gaza mazé hána dibolla hoiyé, golto no der. Ín óilde Donald Trump e hoi bade, Amerikar torfóttu hoi bade Netanyahuye ki goilló diya, goddari goilló diya. Donald Trump or hotá respect no gore. Yiánolla bóli ar endilla case aró beca beci táit fare. Yián óilde bái añár buza, onorar buza. Toi bái kintu buza asé ki muúntu no aiyé bái, yiánolla bóli no, ar kiyólla bóli hoi no fari, kintu ehón Israel mazé ziba visit goríbo hoiyé ibáre cancel goijjé. Netanyahu loi zin contact ókkol accíl Donald Trump or torfóttu, ín contact zin accíl bekkín, mane contact siri di félaiye en hoiyóre bái, endilla report or mazé hoiyé bái. Yián óilde sobse dhoóñr bái Israelore ekkán mane dhoóñr uggwá dhabba diye fán óiye, mane bód diye fán óiye, mane dhok diye fán óiye. Toi bái, onorare zin hoiyum óilde Gazar babote bái, report mutabek bái, Gaza ziyán Rafa elaka asé, Rafa elaka hoilé bái ziyán Egypt or border loiyóre ziyán Gaza elaka asé, Rafa hoiyóre nam loiyóre bái, fañs borat gorí ar borat di bái Rafa. Toi elaka yián or mazé óilde bái zin building ókkol asé, endilla report mutabek endilla 80% foijjonto building zin asé, Israel torfóttu ki gorí félaiye bái, bilkul dóngco gorí félaiye. Israel torfóttu hodún 80% foijjonto endilla satellite image mutabek onora só dekó de, endilla destroy gorí félaiye, dóngco gorí félaiye, 80% zedún gór asé, mane cótor mazé 80%, gura elakar mazé zedún asé, ér bútore 80% górore dóngco gorí félaiye, Rafa hoó de elaka yiánor mazé. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr sóbi dahá za de muúntu yián óilde onora sobse dhoóñr en hoddé kiyólla hoibar, Netanyahu ziba asé, ibar torfóttu endilla zin dhoóñr dhoóñr army ókkol, endilla IDF ókkol, commander ókkol asé, endilla dol óiye bái, Gazar kobza gorí de elaka zin asé bái, inor mazé zai zaiyóre dol óiye. Onora sóbir mazé. Toi bidhiyo asé, onora bidhiyo no solai de, copyright maribo buli, bidhiyo asé, toi onora sóbi loi buzí faredde tola no dahái dibo. Na, buzí faredde ami to añár channel hótara edilla jinis kai dahaitam. Te ben onora sói te zai giyé baade lagagura hálot ókkol sai, ze elaka, kessú kessú elaka mazé zai sai dóri te fura ba Gaza zedin kobza goijjé, 80%, agagura 70% kobza goijjé, inke agagura saibo né. Illa zai tarár tore tará jozba ókkol diyé dé. Mane endilla undilla hoi agagura in ki óiye, Gaza mazé kobza goijjé agagura in beraiya, berai bade tarár torfóttu hoiyé dé. Endilla nize baze video loi hoiyé bái, onora sóbi zana hoiyé dé, ítara nize baze Twitter account ot video tulle onora ainno dite. Te ere bái, endilla zin sainik ókkol asé, tará IDF ókkol asé, tarár beca beci tarif goijjé, zeddur gorá no forer. Te endilla tarif gorón mane tará beca beci zulum ókkol gorí fela bóli jozba tuli di dile bái. Te endilla añára tará bout challenge ókkol face goríbar asé. Te añára hámaká kamiyab óiyum, te Hamas kamiyab no óibo. En mane tattú zedin gaf óiye, zedin tarif gorá foijjé, army ókkol bekkín goijjé, decór tarif goilló, endilla powerful óiye, wonderful, bout beca beci zen mone hoó endilla tarif ókkol goijjé, ki ókkol sainik ókkolor, ar endilla mumkin ar operation ókkol solai zaibo hoiyóre hoiyé. Ar beca beci mane zulum ókkol goríbolla buli hoiyé fán. Ede operation solon mane ben public ókkolore mare né, operation solai ki tar Hamasore mari fare de asé niki? Te ben public ore maribolla hoiyé dise. Te ben onorar montu uggwá dil kúci ói dilla video rakiyum. Te ben video ba hondilla video ben hoile bái ene ze Hamasor torfóttun Israelor otonara video ba asó. Te ben Hamasor torfóttun onora hamla goijjé, hamla gorónor zoriya kessú Israelor IDF ókkol gáil óiye. Te IDF ókkol in ki gorér de thaimor mazé hamla goijjé hoile ben Rafa mazé elakar mazé, endilla Gazar Rafa elaka onora foila hoiyé de Rafa elaka iyanor mazé gór ókkolore báñger de. Zin manúic ókkol lori gór ókkol inore báñger de endilla zagar mazé, e thaimor mazé Hamasor torfóttu tará direct saiyóre hamla goijjé, hamla gorónor zoriya moijjé de endilla honó report no, ben beca beci gáil óiye, onora video dekó de, itarare endilla IDF onora só, tará loi loi horot tuli goijjé. Endilla helicopter mazé tuli goijjé, mane Israelor bútore loi zaire ki goríbolla, elaci goríbolla buli loi zar goijjé, buzó né? Onora dekó de video mazé dekó de, dekó de indri ben onora. Te ben, e video ba onora dekó de, endilla hamla gorí bade Hamasor torfóttu Israelor torfóttu guccár mazé aiyóre beca beci dhoóñr hamla goijjé. Endilla Rafah mazé public asé de elakar mazé hamla goijjé, onora report sal de, report mutabek 16 zon loti Folostinor manúic mara giyé ben, 16 zon. Hotte ben, e Hamase hamla itarar uore gorí bade guccár mazé aiyóre hamla goijjé, 16 zon mara giyé, ar beca beci gáil óiye en Al Jazeera report mutabek lok fa giyé. Te ibá de yar bade bái Hamasore domki diye, onora só, Netanyahu nize bade tweet gorí Hamasore domki diye de, mane añí sirif Hamasore ekkán hotá hoito saigum, hotá hoiyum yián óilde Hamasor zibá ki asé, rule asé, beci deri no óite ki óibo, bodoli zaibo goi, en hoiyóre bái Hamasore domki diye Israelor torfóttun, mane Israelor Prime Minister or torfóttun domki diye, mane Hamasor zibá rule soler de ehón asé, ibá asté asté zaite zaite asté asté bodoli zaibo goi, beci deri no óite, en hoiyóre domki diye bái. Endilla Israelor Prime Minister or torfóttu bái, u Gaza mazé agora duri dari ai bade. Toi bái, añí onorare yá zin hoiyum de India de Pakistan or hóbor zin asé, bái, video bi lamba óile zar bakka saiba diri bái, añí to banai de lamba óile añáttu somoi lage lamba. Toi bái, onora fura cúruttu report zin onora dekór, yián onora hoiyum de honnan óile report zin asé. Endilla international report or dawa mutabek zin asé, in hoiyum de bái, Al Jazeera report or dawa zin asé, in hoiyum de bái, onora India de Pakistan or news channel or hotá in añí no hoiyum. Toi bái, onora report or mazé zin dekór, yián hoóde India torfóttu zeéñtte hamla gora cúru goijjé, India torfóttu agottu goijjé hamla. Zeéñtte hamla cúru goijjé, hamlar fúañti fúañti bóle endilla zin ki asé, Indiar thiañ asé, Indiar rupiya asé, thiañ asé, in bóle bái endilla drop ói giyói, mani endilla dólalor mukabelar mazé drop fori ai giyói. Kiyólla hoilé, hás gorí zin dólal ókkol asé bái, inde Amerikar átot honó ekkán dece zodi honó ekkán hosúri goríle, golti goríle, hámaká ibá dece decor thiañ asé asé homi cóñço ai za, cóñçor uzu ai za goi dibo. Niso gorí féla zendilla Bormar thiañ bái, zeto cóñçor uzu zar goi, kiyólla hoilé decor mazé halot hóraf de yiánolla bóli. Endilla India zeto hamla goijjé, India zin thiañ asé, cóñçor uzu ai giyói, kintu India thiañ zin asé bái, India Pakistan thiañ tor agor bout dhoóñr. Endilla beca beci dhoóñr India thiañ, kintu asté asté mikká lamedde, endilla lok fagiyé report mutabek bái, zeéñtte hamla gorer baade lóti thiañ dhoóñr lami aiyér en hoiyóre, mikká en hoiyóre report ma hoiyé. Toi bái, zin Pakistan to endilla drone ókkol félai de asé bái, ere bútore endilla mani India zin hamla goijjé de drone loi roba, raitta yar age giyé de hailla. Te drone en bútore drone ókkol félai faijjé de asé report mutabek, onora só, ere bútore bái zin onora gol sóbi di de, onora gol lal deká asé, ere bútore só leká asé bái Israel hoiyóre. Bái zin drone hamla goijjé, Pakistanor uore, in óile Israelor banaiya drone, mani Israele banaiya endilla drone, India to kinna asé, yá to ba India de Israel duni decor company banaiyére, endilla company banaiye de endilla toiyari goijjé de drone ókkol asé de, endilla drone loi hamla goijjé. To drone in Pakistanor torfóttu mari félaiye de, hoó félaiye, ehón bái sóiyi report nai, kintu félaiye de, kintu sobut hísabe onorare Pakistanor torfóttu sobut hísabe jari goijjé de, mani Israelor drone de yián cúndor gorí sobut lok fa giyé, kintu drone félaiye, hoó félaiye hoi no fari, kintu félaiye de ere bútore Israeli drone lok fa giyé, onora só, endilla Pakistanor endilla armyr torfóttu jari goijjé de endilla sóbi bái, sobutor toror uore. Toi ben kintu Pakistan torfóttu ek hísab gorí tarár torfóttu hoódde añára 25 drone lóti mari félaiyí hoiyóre kintu tarár torfóttu dawa goijjé. 25 drone, onorá report, Al Jazeera report dóri 25 drone mari félaiyí hoiyóre tarár torfóttu hoiyé. Kintu tarár hálot ziín asé, mane barat asé. Sóde India hámla goijjé, edin raite Pakistani hámla goijjé, public ókkol maze maze morodde asé. Abar giyé din zibá asé bái, giyé rait zibá asé, ibár maze Pakistan torfóttu direct hámla goijjé, India torfóttu endilla drone, kessú drone mari félai de asé, kintu ar kessú drone direct foijjé de endilla dahá giyé, kessú mari félai de endilla dahá giyé bái. Toi bái kintu hálot aró iye ói zargói, India torfóttu hámla ókkol asé, gorat asé bái, tura mura hom endilla. Aijja giyé de raite maze hámla gorí tará bái. Kiyólla duni decor torfóttu aró honó hotábatta no, sirif hámla gorédde time time raite. Raitot goré kessú, dinot goré kessú, raitot goré endilla gura gura hámla asé foijjonto, drone fare bottu, missile fare endilla hámla asé foijjonto gorat asé. Kintu ekkán jinis onorá kiyal raká foribó, aiccó Israelor, sorry, ziín Indiar endilla aircraft asé, fighter jet ókkol asé, hámla gorédde bottu. Ei fighter jet ókkol iín aiccó Indiar border, Pakistanor border farai no za, Pakistanor kúla aiccó, Pakistanor gín Indiar border kúla farai fighter jet no za, etolla buli óre fighter jet ókkol félai hoiyóre ziín dawa ókkol gorédde asé, India ttu duwán félai hoiyóre dawa gorédde asé. Endilla Pakistan torfóttu sóban félai hoiyóre dawa gorédde asé. Iínor aiccó bái honó sóbut lok fa no za, honó sóbut honó dece jari gorí no fare aiccó foijjonto. Toi bái endilla sóbut ókkol faidde óile fighter jet ókkol ziínor babote giya hoó, tará hotá hoór félai maijjé endilla goijjé hoó, duni dece hoór, iínor babote sóbut faidde óile onorár moto incállah hámaká rakíbolla buli kucíc goijjum. Toi bái hás gorí endilla ziín hámla goijjé asé, drone hámla raitta. Toi hámla iínor maze bóle bái India torfóttu hoiyé de, ziín raitta hámla goijjé asé, zeéttu ziín hámla gorér Pakistan torfóttu hámla iín endilla Indiar army side ókkolor uore hámla ókkol gorér, en gorér India torfóttu hoiyé bái, kintu Pakistan torfóttu bilkul reject goijjé. Toi bái Pakistan torfóttu hoódde añára honó military side ore ki no gorí, endilla target gorí hámla no gorí. Endilla mani India ziín goijjé honó military side ore target gorí hámla no gorí, Pakistan yó no gorí. Toi bái hóbor óilde dur aijjar Pakistan Indiar babote. Toi bái onorá video lamba óile fura sab sai de onorá buli cúkuriya. Toi bái hás gorí aijja de hélar video maze beca beci hotá ókkol hoi félai tarár duni decor babote, onorá video bái zai saiba. Yar agor din uggwá specially banai. Toi bái onorá kessú bái ende fake news hoiyóre endilla comment gorí aiyédde asé bái, onorár muúntu añí report ókkol daháir fottí ekkán. Toi bái onorá to fake hoiyóre zodi comment goródde óile honó somosya nai, abar añí dahái bade goródde óile honó somosya nai. Toi bái onorá bái añáttu zodi bec kom ódde óile fake ódde óile adde óile sóiyi honnán comment or maze ekká yián hoi aiccó na. Fúañti zodi yián hoi aiccó de añí buzí faijjum añár gán golot de yián. Te onorá durot ar zon uggwá video duk gorí banai, amar fake hoiyóre onorá ekkán bonnai no félai, onorá ar zon ekkán bonnai ói diya. Yián honótte fake bana no za. Yián fake honótte uitará honótte fake no dóribo bái, ar news ore ze itará fottin saá de asé, ar fune de asé, itará report muúntu dekér añí honnán gorír. Añí eddin deri eddin, dui din agor hóbor óile to beci zoruri hóbor óile eddin bai hóbor hoi de, noóile eddin agor, foror hóbor de añí no hoi. Endilla ki bái onorá ulla buli deri ói zagói de hóbor no hoi bái. Zeddúr fari eddúr dinor 6-7 góntar bútoror hóbor ziín asé, iín onorá muúntu collect gorí añí hoi di. Te onorá buzí faijjó buli acá gorí, te onorá video ibáre yó share gorí hámaká support gorí zaiba, bec kom óile comment gorí hoi zaiba. Te fura sab onorá bái beci sab bái ende beci support gorí de asé, beci beci share gorí, comment gorí, ar bála bála beci kúci lage bái, onorá comment ziín asé, añár ekkán jozba bone. Te cúkuriya, aijjar hóbor óilde.